Omukoro gw'okujaguza Tarehe Esita ahabwa Bushenyi empango gubaire omuri Rubirizi aha kishaayi kya Ndekye kandi guhikirweho enkuyanja y'abantu. Peaceful environment we enjoy today should not be taken for granted. Imwe mukaba mwarakireebire omusirikare omu gavumenti ezaahweire arikubaasa kushutama n'abantu ba buriijo murikubareeba? Abantu ba buriijo bariku. Maintaininga ekigambo ekirikugira ngu omuserukare wa updf n'omuntu wa butoosha ni nk'oku omubiri gw'omuntu guhuubwamu eshagama. Omuntu ku ahuubwamu eshagama afa. Aba bashabirwe okugumizamu nibakunda eihanga ryabo Uganda. Questions come kandi enyimaho obu twabaire twatungamu rebels ababaire batahamu ADF they were managed. Kandi nitusiime ngu abataka twena ku tukwatanise n'amahe haitu abaana baitu nibaruga omu mahe, nibaruga omu amahe gaitu nigaruga omu bantu kureba ngu twakwatanisa hamwe twatungura eihanga ryaitu twatunga ebyanga byaitu ebi. Purezidenti waitu Museveni namba y'okubanza eki nkumusiimira n'okutuheereza obusingye, security yaitu y'abantu. Tarehe Esita nejaguzibwa buri mwaka kwijuka orutaro rwa 1981 orwihireho gavumenti ya Milton Obote kandi egi ebaire eri ey'omurundi gwa nana eshatu. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo.